Talhèu, caliá sapièsse la trucar, la picar, qu'apelavan. Picar, parlavan la picar, mès còp regulièri. E le cosin, vos disi, a Bernat, èra un ressèu. Talhèu, quand avèm la fargueta, la plantàvem, e nos la metiam assietadi, e la fasèm glissar suls ginolhs. E alavetz, atant, regulièr. Jo la picavi pas mal. E me caliá un martèl que se servís pas per plantar pintes, que lo que le truche prat. E alavetz, aquí. E èra la pèira. Ande la pèira, ande lo codièr, que la trempàvem, i metiam un gitalh, e allez, si usau, li caliá passar sovent. Mon fraire èra bon pel dat. Ah, el, per picar, un còp anèc ajudar a un cosin que s'èra tuat al bòsc. E coma èran de la familha, i anèron cinc o sièis. El trabalha tot le maitin sans picar el dat. E les autes les a vist qu'a dos rens o un parelh de rens, èra long, èra la font de la Chichèna qu'apelavan aquò. Oui. E, parce qu'i a una font aquí, qu'apelavan la font de la Chichèna, al dessús de la Bunaga, en seguent le camin, i avó una font, e mès i avó de grandi bacins, e i son totjorn. E i fa beure li fedas. Apelavan aquò la font de la Chichèna. Ah.